Jichhaxa municipios markanakata yatiyarakiñäni. Provincias tuqinakana jilpacha kunjamasa sarant'ataski cartas orgánicas. Uksa tuqita yatiyäwi ist'arakiñäni. Tribunal Constitucional Plurinacional luqtawayxarakiwa 46 cartas orgánicas municipales. Autoridades irpirinakasa uñakipt'aniwayxapxarakiwa khaysa Sucre markanxa, kawkhantixa aka documentonakxa purt'asiwaykarakixa. Tribunal Constitucional tuqixa yatiyaniwayarakiwa. Anchitkamasti 339 Bolivia municipionakatxa, 915wa carta orgánica purt'awayxapxarakitapa Sucre markakamaxa. Ukatxa, 147 municipionakatsti, janirawa registro qillqantatäpkarakiti, trámites lurasiñapatakixa Sucre markanxa. Ukhamakipansti, anchitkamaxa niya 160 municipionakana carta orgánica wakicht'atanakapaxa, niyawa uñakipasiwayxarakitapa. Jichhaxa, pachpa municipioruwa kutt'ayasxani observaciones askichanipxañapatakixa. Uksa tuqitxa, ministro de Autonomías, Hugo Siles irpirina amuyäwinakaparjamasti, estatutos indígenas y cartas orgánicas municipales wakicht'atanakaxa, niyawa chikatarux purjkaraki Bolivia marka ukch'pachana. Akanakasti constitucionalizado ukhama uñakipasaxa, mäkirakiwa referéndum jiskt'äwiruxa sarantapxañapa sasaw arst'aniwayi irpirixa.